Pernahkah kamu mendengar burung yang bisa meniru suara gergaji mesin, kamera, bahkan alarm mobil? Itulah lyrebird, burung asli Australia yang dijuluki master imitasi suara alam. Lyrebird mampu meniru hampir semua suara di sekitarnya dengan akurasi luar biasa, termasuk kicauan burung lain, suara ranting patah, hingga suara manusia. Kemampuan ini bukan hanya untuk pamer, tapi juga sebagai strategi bertahan hidup dan menarik pasangan. Keunikan lyrebird membuktikan betapa luar biasanya adaptasi hewan di alam liar.